Te va a doler la mano, mamá. No ande levantando la mano este niño. Este niño que Dios te mandó. ¿Qué este niño que Dios te mandó? Ah, ya te está dando ahí, pues. Te va a doler la mano esa mano. No andes haciendo eso. Oye, papá. Ay, tú lo de ahí. ¿No quieres que te levante la